Pasian, nang na bangin Topa, nangma thute ahi zongin, nangma piansaknate tungtawn pan ahi zongin, nangma i piakpilnate tung panin Topa, nangma i vangliatnate kilangkhiasak in. Ka hunte uh nawkkhak nawngkainate a tuamtuam om het loin a kipanna a laitawp dong nong gualzawhpih a, a hun khempeuh nangma minthanna nong suahsak ding lunggulhin Jesu Khrist min suangin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuang muanhuai suak kong ap hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hang e, tun Doctor Tuangpi hun a piai pah ni maw. Lungdam pi mah ei, Pa Lam Thang. Inteng pan internet a hoih kei a la zong, hong zasak ko, ko tuni tawmcik buai, internet connection ha lut, ai dam thei lo. Ang hi dan a, i ki, tena kong ci mah bang hi dan a kimu thei, lungdam pi mah ing. A tamzaw a langin mel kimu in a lang mel kimu lo ei hang, hi dan a Sabbath ni a, Pasian, ki mate kikhawmkhawm thei in teng pan Pasian ni thu, kingai Pasian ni thu, i nuntakna ding a, i kizak thei, tua kan thupi sa peuhmah ing. In teng pan hi dan a, kei zong Lai Siangtho sang ka zong hi tuan lo, mate, in, ei hang, tan 8 dong, dan a ka ci mah bang a, tan 8 dong bel, sa pawl sang a kah sam. In, ei hang tua bek hin, ei hang, hi, kei, hi nuntakna a emaw, hi thupi ka sak, Lai Siangtho pan emaw, ka tha ka ngahna teng tawmcik kong hawm nuam ing. In, hi pen, in teng pan, Pasian in, ei, hi taka a ngaite, i zat thei ding ahi zongin, i kip i piak, midang tek, midang khat kiang i piak sawn ahi zongin, tua ding Pasian in a zat theihna ding, tua lunggulh mahmah ing. Happy na tawh, ken hi, PowerPoint nei ka ciang a host ten, a share na ding, screen a ki share thei tam maw? Share thei mai. Okay. A share theihna ding. Kan bawlsak kul se maw? En bawlsak thei lo. A nuai ah mek lecin share content a cihna hi lecin a nuai lam ah maw, na screen tungah touch lecin. Tu laitak host ten disable ci. Aw. Host ten na tak di vo le. Host in hia tengah multiple a cihna ahi kei le host bekin share thei cih lai lecin le min te. Multiple a koih lecin zong ngah lo maw? Share screen gei ah. Oh, ka ngah ta ei, lungdam peuhmah ei. Sa maw ci. Okay. Okay, lungdam peuhmah ei le. Okay, tuni kei tha lakna ding ka hanthopna hi le Galati 6:7 pan 10 a kimu thei hi. In, tun sempa zau le mate. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawtnam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei in. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin midangte tungah, midangte tungah a hoih in i gamta ding a, a diakdiakin thu upna sungah i innkuanpihte khempeuh tungah i hoih gamtat ding i phawk ding hi. In dena, ka cih mah banga tan 8 dong pawl sang ka in, Zopau zong e, tan lang pan, tan lang zong a kikah lo hi makin, tua zong e maw ung maisak in cia ung thum a sam nuam ing. In, hita hi Lai Siangtho sim en le hang maw, ken hi verse li tuni 7, 8, 9, 10, tua teng ung breakdown nuam ing. Tua hi teng breakdown leng i nuntakna ah koici nungta khawm thei ding hiam, mate hi Paul in Galatia om, Galatia om pawlpite a at hi makin tua pen ei a ding tuni Indianapolis a om pawlpi ahi zongin hi, hi taka Zoom pan e maw tawmtawm omte hi zongin koici phattuamna i ngah ding hiam ci ken en nuam ing. Pan masak ah sagihna sim kik leng, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. A den Pasian khem zo dingin ngaihsun kei un ci mawk ahi ve. Tua leh Pasian a kikhem zo ding lungsim nei ngei, mite, miten Pasian a khem ding lungsim nei ngei, nei thei ding a cihna hi. Tua leh koi ci, bang i cih ciang e maw, Pasian kikhem zo ding lungsim i nei hiam? Mate, cik ciang, bang hun khawng ciang e maw, Pasian khem zo dinga kilamen hiam? Ahih kei leh khem dinga maw kingaihsun hiam? Mate, teng pan, mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mangpa ve, do not be deceived. God is not mocked. For whatever one sows, that will he also reap. Mate, Mangpa bang hi leh, God is not mocked. Mate, Pasian khem ding le Pasian mock, mate, hata a bawl ding. Tua bangmah a kipiang thei lo hi, ci hi. Tua ka ngaihsut ciang, sangkah lai khawng bang, a tu nung sangkah lai, a hiang sangkah ciang laisim lopi a e maw, laisim lopi a, lai khawng ong nuam a e maw, kingaihsut. Tua lungsim khawng i neih ciang e maw, ei le ei a kikhem ahi ve. Tua ciang le, oh, lai wan ding, tun bang Friday ni bang lai wan ding ci ni. Ente pan Monday ni laisim lo, Tuesday ni laisim lo, oh, ngah lo ni, ngah le ning, ei le ei kikhem e. Wednesday ni ngah laisim lo. Yang Thursday ni ciang a zan a ihmu lo zizen a maw, cram ci ding in e, laisim le hang e maw. Tua Monday pan Wednesday pan ei le ei kikhem i ve. Oh, zo lo ning, zo lo ning, zo lo ning maw. Ahi hang Thursday ni ciang kikhem zo nawn lo. Tua dan mah banga, mate, Pasian kikhem zo lo ding hi. In, eima i khaici, i vawh nam khaici mah kingah kik ding hi. Tua bang example a bang en le hang, hi takah khaici, khaici. In, tun bang hi takah apple, mate, apple tree om hi, apple om. Ta orange tree om hi, orange. Hi orange, panti le orange om hi. Hi panti pen a gah, panti i deih a leh bang kisam? Panti khaici kisam hi. Mate, leng khaici, apple tang kisam hi. Orange deih, orange, lengmaw maw, orange deih le hang, lengmaw maw, lengmaw a tang i hih kul ding hi. Apple deih pipi a maw, apple tang hi lo dingin lengmaw tang hi leng, apple tang, apple gah kingah lo dingin lengmaw gah kingah ding hi. Tua mah bangin orange, mate, orange hi lengmaw deih le hang, hi apple tang tawh, apple tang sing leng, orange ngah lo dingin, mate, apple ngah ding hi. Tua mah bangin ei nuntakna ah gillohna lungsim khawng bang, mate, ciangciang leng mi gilo khat kipiang ding hi. Tua mah bangin hanciamna lungsim nei le hang, mate, hanciamna lungsim nei le hang, a tangtungna kingah ding hi. Tua pen ni, mate, east pan ong thret, mate, zingsang sim ni a thret dan mah banga, tua pen a law ngiat hi. Tua pen Pasian i law ngiat hi. Hi taka i sim mah banga maw, mi khempeuh in ama vawhna khaici mah ngah kik ding hi. Pasian kiang maw, Pasian kiang, oh, hi apple deih mahmah ing. In ahi hang hi orange na, orange tang suang leng kikhem thei lo. Tua mah banga, mate, tua mah banga hin, tunga i nuntakna ah bang, en bang gah nei nuam? Mate, bang gah nei nuam? Hi Pasian tawh kinai nuam zaw maw? Mate, ahih kei leh hi mihing, mi lawm le gualte huh nuam maw? Tua dan i hih nop a leh, mailam ciang Pasian tawh a kinai zaw i deih a leh, tuni a kipan i khaici, tua khaicite i sing, i cing kul ya dinga ken gen hi, gen hi. Tun genna ah, mi khat peuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah dinga, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tun nam nih om ahi ve mate, khat pen hi leh mi khat peuh in leitung pumpi deihna le Kha Siangtho deihna. Mate, bei lamah leitung pumpi deihna, tak lamah Kha Siangtho deihna, tua khaici, tua tang nei ding. Ahi hang tua i a end result pen, khat pen hileh sihna, khat pen hileh nuntak tawntung ngah ding. A laizang om lo. Mate, hih a laizang a vot ai kei leh a vot kei leh a sa, mate, a lum om lo. The Laodicea pawlpite a cih banga maw, a Revelations ah. Tun nang si nuam maw, ai kei leh nuntak tawntung ngah nuam. Tua tegel bek om, a laizang om thei lo. Mate, tua i tel ding ken hi kilangsak mahmah hi. Tua ciangah, tua leh, ei leitung pumpi deihna bang hiam? Mate, Kha Siangtho deihna bang hiam cih i ngaihsut kul ding hi. In, bang hang hiam cih leh, tua ten, mate, tua ten a result, mate, i nuntakna bang koici piang ding cih hong khensat ding hi. Tua Mangte bang, hi tangah hileh, for one who sows to his own flesh will from the flesh reap corruption. Corruption ci mawk ai ve mate, sihna. And from one who sows to the Spirit will from the Spirit reap eternal life. Tua ciangah hih a laizang a kiom thei lo. Mate, corruption maw, sihna maw, ai kei leh nuntak tawntungna ngah ding. Hin, tua, hih ten hih example i na khan nadinga, ken example nih hong tawh gen nuam ing. Na mak hih bang hileh, David le Bathsheba. Mate, David pen, taktak ci leng, hih Bathsheba tawh a khialh ma dong, a perfect ai ve. Mate, bangci hiam cih leh, man after God's own heart. Mate, Pasian i lungsim dan, Pasian i deihna dan, a zuizui mi khat hi. In David pen, ahi hang ni khat ni ciang, mate, tua ban David pen hileh, kumpi Saul khit ciang kumpi nihna. In ahi hang amah pen, tu ciang, a thupitna hileh, Jesse i ta a neu pen, ahi hang. Mate, ahi hang, ta a neu pen, nautum ahi hang, Israel kumpite i a nihna, Israel kumpi dinga Pasian i a tel ngiat hi. Mate, in teng pan, amah pen, naupang, mate, naupang a kipan, Goliath a zawh, mate, Goliath pen, tem tawh zo hi lo, hih spear tawh zong hi lo, javelin khawng tawh a zo hi lo in, hih thaltang, mate, Pasian um lua kisa, I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel. Mate, Pasian min tawh Goliath a zo khat hi. Ahi hang, ni khat ni ciang bang ci hiam cih leh, hih taka bang khaici, ni khat bek a maw, bang khaici, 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 bang khaici, khaici, bang khaici, khaici, a hoih lo bang hi hiam cih leh, hih 2 Samuel 11, 1 le 2 ah en le hang hi thei ding hi. Galdo dingin kumpite a kuankhiat hun tuak kum phalbi sungin David in Joab le amah tawh a om a nasemte le Israelte khempeuh sawl a, amaute in Ammonite sugawp in Rabbah khua um ci uh hi. Ahi hangin David Israel ah om, Jerusalem ah om hi. Khatvei nitak lamin a lupna panin David tho in kumpi inn khumzang ah a pai leh inn khumzang panin amah in numei khat a kisilgal mu kha hi. A numei mel hoih mahmah hi. Okay. A story, a setting pen hileh, mate, hih kumpite galdo hun ci ai ve, mate, kumpite galdo hun hin David pen Pasian i a piaksa, mate, Pasian i a appoint ngiat kumpi hi. Ahi hang David pen kumpi i a taun, a kumpi i a na sem loin kua sawl hiam cih leh Joab sawl hi. Joab le a nasemte, mate, amah in teng van Israel mite, amah i sep ding pen amah pai loin midang sawl hi. In David pen hi leh tua hun laitaka maw, tua hun laitaka Jerusalem ah om, ama i tavuan sem lo in maw, ama i tavuan sem lo, ama i Pasian i piaksa tavuan sem lo in, ahi hang Jerusalem ah om. Tua ciangah Jerusalem ah om ciang bang ci hiam cih leh hih Bathsheba tawh kimu kha. Mate, Bathsheba tawh kimu in, teng pan tawh a story bel i vek a thei hang. In, kei cinopna, tun bang David bang, mate, ama i nisim, ama i a sep ding tavuan sem a, gal bang do zenzen hi leh, tua ni bang Bathsheba kisel mu lo ding ahi ve. Mate, tua ciangah, in, tua ciangah, tua David bel, oh, tuni, maw, tuni gim lua ing, ai kia tu tung gim lua ing, ai kia le maw, zo lo ning, ai kia le, zo lo ning, maw, kei kisam keng, tua khong nge, kisi thei ve, mate, off day khong nge, off day khong la khong zong hi thei. Ahi hang, tua off day khat in, mate, tua off day khat in siatna tampi tak piang. Mate, in teng pan tun bang David thu kigen hi le hang, perfect mahmah ahi ve, ahi hang hih tawh khial kha sese. A khialhna pen hi leh, aman gal, Pasian i deihna dana gal do lo, Pasian i deihna dana a mite gal ah zawhpih lo in ahi hang Jerusalem ah om, Jerusalem ah na cian khia hi. Tua ciangah, hih tangah, mate, aman sihna pen hi leh, sihna yalat pen hi leh, hih cause and effect dan ahi ve, mate, cause and effect dan hi in, sihna thuman hi in, tun David in gal do lo ahih ciangah a effect pen Bathsheba tawh mawh kha. David in Pasian i na sep, a nasep ding pen sem lo ahih ciangah, mate, a khaici a hoih vawh lo ahih ciangah sihna ngah hi. Tua, ken tua tawh hong hanthawn nuam ing. Tua leh, a dang lamah, a dang lamah, Kha Siangtho deihna khaici bang hiam? Kha Siangtho deihna khaici tawh, khaici vawh leng, Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna kingah ding hi. Tua pen hi leh, kei ciang Joseph i thu hong phawksak hi. Joseph pen hi leh, a taktak a, a hehpihhuai mahmah hi. A neu tunga kipan a u sawmte i, a u sawm in mudah mawk. In a neu tunga kipan oppression a khan ngiat hi. In, ahi hang a uten zuak, mate, a uten zuak Egypt gamah sila dektaka piang. In ahi hang hanciamna tawh Potiphar i nasem, Potiphar i nasem piang. In ahi hang tua hun laitaka Potiphar i zi in khem sawm maw, Potiphar in, oh, lumkhawm ni ci. In tua hun laitaka Joseph in bang action hih hiam, mate, bang action hih hiam en le hang, Potiphar tawh mawh lo in, mate, Potiphar mawh lo in, Potiphar zi i accusation a khan i, a khan zawh ding, a khan, hi, Potiphar i a temptation maw, Potiphar zi i a temptation a zawhzawh nadinga, maw, tua tawh action hih. Mate, in tua pan dak ngiat. Tua hun laitaka bang hi leh Joseph bang e maw, oh, hi Potiphar zi tawh e maw, lumkhawm ziau leng bang e maw, mianata maw, i hi favor bang ngah zo ning, tua na zong lungsim ah om kha thei ding ahi ve. Mate, ahih kei leh, oh, tu ciangciang e maw, ka nuntakna haksa lua. In a hiang tu khatvei bek e maw, kei ka lungsim, mate, kei ka flesh, kei leitung pumpi deihna tawh zui ning ci het loin, mate, Kha Siangtho deihna mah tawh zuana maw, zuana a action tua hi. Tua cianga tua action hanga a effect bang hiam cih leh Pasian in thupha pia. Mate, Pasian in thupha pia in tun en bang ci le hang, ama i gah pen, mate, ama i gah pen hi leh, hi, Potiphar le Pharaoh i mangbang interpret kha, in tua pan ama i famine hong pai ding bang, mama thei khol, in ama i innkuan zong nuntakna pia, ai, tua, in tua pan, tua Ama tua hanga Israel mite Egypt gama hong piang thei. Mate, in tua cianga i ngaihsut dinga hi leh nam nih om. Ei tun leitung pumpi deihna tawh pai ding maw, ahih kei leh Kha Siangtho deihna tawh pai ding. Bang hang hiam cih leh a laizang om lo. Mate, veilam pai ding maw, taklam pai ding hi hi. Khat pen in sihna ngah ding in a, khat pen nuntak tawntungna ngah ding hi. A kuana hi leh, tua ahih manin na hoihsap ding cimtak kei in, cimtak kei ni. Lungkia loin i sap nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua cianga khat veivei ciang en a yal a effect, mite i singgah hoih mu. Mite i singgah hoih mu in, mite i nuntakna singgah hoih mu. Ahih hang en deih pong maw. Mate en deih ni ci maw, deih ci ni. In na hoih deih bel a sia hi kei. Ahih hang tua na hoih i deih nading, na hoih i ngah theih nading i hanciam kul ding hi. Mate, tua cianga, tua na hoih i deih a leh, na hoih i sap kul ding hi. Na hoih i sap laitaka, bangci hiam cih leh, cimtak kei in, i cimtak loh ding thupi hi. I lungkiat loh ding thupi hi. Bang hiam cih leh, na hoih sem leng, na hoih kingah ding ci-a Pasian in thupha pia hi. Hih pen prosperity gospel hi lo ai maw. Prosperity gospel te hi leh, oh, Pasian um lian lecin, a hoih ngah ding kici. Ahih hang hih Galati 6:9 bang ci hiam cih leh, na sap kul ding hi. Mate, lungkia kei in, cimtak kei in, nisim naisim, Joseph i ngaihsun dan mah, mate, nisim naisim second khat nangawn i kikhem zawh loh dinga om in ci tua a kigen hi. Tua bang tua leh en le hang hih khaici le hih apple pumte tawh etkak le hang. Ni khat tuni banga maw, tuni banga hih apple tang sing ding hi leng, a zing ciang hih apple a suak dia, suak lo ding. Mate, dan ci leh hih apple a tang pan tawmtawm ta, tawmtawm ta, mate, a kum a, mate, a kha a kia le a kum a, i hih kul ding hi. Tua cianga, tua le i et dinga, mate, oh, mai kum ciang, ahih kei leh mai kum 10 ciang bang piang nuam. Mate, mai kum 10 ciang, oh, Lai Siangtho tam sim nuam zaw ing, ahih kei leh, oh, Lai Siangtho thei nuam zaw ing, i cih leh, mai kum ciang kipan lo ding, tuni kipan ding. Bang hiam cih leh, mate, a gah i nek ding pen hun a sau pipi hi. Hih dana, i cih mah bang le, tua ahih manin, na hoih sep ding, i cimtak kei ni. Mate, tun bang, na hoih bang ci le hang, a tang pan, hih a gah i ngah ding hi leh, mate, nambat khat hun kisam hi. Nambat nih hi leh, eima i khut tawh i sep kul ding hi. Mate, maw, ente mah hi leh, eima i khut a nin zongin i sep kul ding hi. Tua khit zongin, hun bek hi lo, ei khut bek hi lo in, a kisam maw, tool kisam ding hi. Tun bang, example nih hong pia ning la, khat bang hi leh, Lai Siangtho thei nuam mate, oh, Lai Siangtho Pasian tawh kinai nuam ci le hang, hun kisam hi. Mate, thakhat thu a kinai zong piang thei. Ahih hang tawmtawm ta maw, kum khat, kum nih, kum thum, a sau veipi ah i hanciam ding thupi hi. Nambat nih hi leh, eima i hanciam thupi ding hi. I siate i thugen ngaih zong thupi hi. Ahih hang eima in Lai Siangtho, mate, ballpen ngiat tawh kiding ding, kiding ding, notepad tawh kiding ding, in eima i sep kul ding hi. In teng pan, ei le hun bek hi lo in, hih siate khawng tawh zong e maw, tuate tawh zong kingah ding hi. Tua in teng pan, example dang khat hi leh, sang naupangte bang, omte bang e, oh, tun kei bang, semester kipan maw, semester kipan dingin, oh, semester bei ciang, tu semester A vive ngah nuam ing ci le hang, semester bei kuan ciang kipat ding pen zakai ta. Ahih hang, semester kipat a kipan, kipan dem, a neu pan kipan, teng pan tawmtawm ta, tawmtawm ta, a gah i ngah dong, semester, oh, kha li sung ahih kei leh kha thum sung i hanciam ding thupi hi. Tua mah bangin, eima i sap ding thupi, maw, laisim, eima in laisim ding, i laisim kei leh tung lo ding hi. Lai zong sim ding, inn teng pan, maw, support, koici, mi awza kisam maw, mate, mi awza hi a leh, okay, siate khong dot ahih kei leh lawm le gualte khong tawh discuss, tua a tuamtuam, a tuamtuam i zap kul ding hi. Tua ciang a, hih pen hi leh baih, baih hi, huan a cing ngeiten hi leh baih lo ai ve. Mate, kei bang, ei teng pan sangkah bang hi leh kum high school man khite maw, kum 10 val bang kikah hin, hih Pu Sia Lian Pau in maw, OD ngah, ahih kei leh tun bang PhD man, ahih kei leh bachelor man, ei ci zenzen hang, hih thakhat thu a kingah ahi lo ai ve maw, thu zong ngen ding, nai hang, hih khaici a kisuang banga, a tang a kisuang banga, hih a pum i ti a le, maw, hih dana i hanciam kul ding hi, tua cianga hiah. Tua hih manin, mate, na hoih sep ding, cimtak kei ni, laisim ding, cimtak lo ding, maw, Lai Siangtho sim, cimtak lo ding, nasep maw, nasep hoih, nasep te cimtak ngei lo dingin, lungkim ngei lo ding, khat veivei ciang, sang khong kah ciang mate, lai khong i wan ciang, mat khong i ngah, i deih lo khong kingah thei ai ve mate, a hiang tua lungkim ngei lo ding, a hun ciang thaman ngah ding. Mate, lo khuante khong bang, khat vei ciang lungkiat hun om ding, ahih kei leh nasepte, ahih kei leh i kha lamah zong e maw, lungkiat hun om ding, ahih hang tua pen lungkia ngei lo ding. In, a hun tung ciang, mate, citak dingin, sep pen cimtak lo ding, tua thupi hi. In, tangah quote tawm cik ong share nuam ing in, James Christensen in bang ci hiam cih leh, "The purpose of Christianity is not to avoid difficulty, but to produce a character adequate to meet it when it comes." Mate, tun bang David le Joseph bang en le hang. Mate, oh hi, a cina hi leh, tapidaw i deihna pen hi leh, haksatna, mate, a kia leh temptation, kikhemna, thuak lo ding a cina hi lo, ahih hang, i character, mate, lungsim bawl ding, i lungsim bawl ding, bang hang, haksatna a ong tung ciang tuate, i gualzawh theih nading. Tua mang en le hang, David in haksatna a thuak ciang, mate, a mit tawh mel hoih mahmah Bathsheba mu, ahih hang a zozo hiam? Ne, zozo lo ai ve. Ahih hang Joseph le, Joseph in Potiphar zi, a mel zong hoih kha thei ding maw? Ahih hang a muh ciang, oh, piang mahmah kei, hih Pasian deihna hi kei, hih ka pumpi deihna hi mai ahi zongin Kha Siangtho i deihna hi kei, cin pelkhia ai ve. Mate, tua cianga i nuntakna i ngaihsut dinga, haksatna i thuak ciang, mate, James a le, "Consider it joy," mate, "when you meet trials of different kinds, various kinds," mate, hih trials haksatna tuamtuam i muh ciang, lawptaka en dingin, oh, hih tawh koici ka character koici kibuild ding hiam, hih tawh ka nuntakna mate kha lam pan koici ka gualzawh ding hiam ci ngaihsut dinga ka nung hanthawn nuam ing. In teng pan, ya, nasep mate dana i ci, nasep sem in ci mawk, sep ding pen cimtak in ci. Ya, the only place where success comes before work is in the dictionary. Mate, success, gualzawhna, kha lamah gualzawhna deih maw, lai lamah gualzawhna deih maw, nasep lamah gualzawhna deih maw, tua na gualzawhna na deih a leh work kisam hi. Na sep kul ding hi. Tua pen thupi mahmah hi. Bang ci leh, mate, dictionary ah bek mate, success ma work hong pai. Work ma success hong pai. Dictionary ah bek. In teng pan, tun hi ka nop khat ah, success, tun hanciam ding, hanciam kei dingin, Pasian in zong thupha hong pia ding. In teng pan gualzawhna ngah le hang. Mate, success, tua pan hi leh, Pasian i mangngilh lo ding thupi hi. Hi Charles Spurgeon, lai a siam mahmah khat in, "In the midst of our triumphs, let us cry to God for humility." Mate, i gualzawh ciang, a taktak a i gualzawh ciang, Pasian i kisap pen thupi hi. Pasian i kisap hun pen taktak ahi leh, i gualzawh ciang. Bang hang hiam cih leh, i gualzawh ciang Pasian kimangngilh thei hi. I gual lat laitaka Pasian bel kiphawk baih mahmah hi. Mate, sum neih lo, ahih kei leh, i mat khong hoih lo ciang, ahih kei leh laivuan ding khong ciang, Pasian a kiphawk pen hun hi. Ahih hang, Pasian i phawk loh hun pen hi leh laivuan man, ahih kei leh khasum lut ciang, ahih kei leh mate, ahih kei leh mat khawng hoih pen leh ei le ei hang kisa mawk hi. Tua ciang a mate, success hi te a leh sem ding. Kha Siangtho mah muti ding in a, a laizang a koih ding in a sem ding. Ahih hang gualzawhna i zawh ciang Pasian kiang ngen ding, kap zizen a maw, thum zizen a, aw, ka humility mate, kiniamkhiatna hong pia in, ci-a i nget ding thupi mahmah hi. Tun a sawmna, tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin, mate, hun hoih i ngah simin midangte tungah a hoih in i gamtat ding a, i gamtat, sorry, midangte tungah a hoih in i gamtat ding a, a diakdiakin thupha, thu upna sungah i innkuanpihte khempeuh tungah i hoih gamtat ding i phawk ding hi. Tua ciangah mate, i opportunity i neih hun, opportunity i neih sim, mate, hun hoih i ngah sim. Tulaitak bang ei hun hoih i ngah hi. Mate, America i gal khawng kidosak nai lo. Inntek pan i aircon khawng om e hi, Zangkong khawng a bang leh ullua kisa mate, ahih hang tangah nuam mahmah. In ahih hang tua ciangah hun hoih i neih laitak, mate, hun hoih i neih laitak a pammaih i sak ding thupi hi. Mate, hun hoih i neih laitak a pammaih i sak ding thupi hi. In a diakdiakin mate hi, i household of faith te i na kha ding thupi hi. Tua ciangah tun koici gual, i nuntakna koici pammaih i sak ding ken, ya, NAD a kahte in bel hi za ngei dingin, ahih hang hi ka life numbers maw, 24, 24, 26.2 le 1 tawh hawm nuam ing. 24 cih pen hi leh ni khat a nai 24 bek om hi. So, nai 24 bek om hi. Mate, hun hoih hi zongin, hun pha hi zongin, hun sia hi zongin, ni khat nai 24 om hi. Coronavirus om ahi zongin, coronavirus om lo hi zongin, ahih kei leh a zawng ahi zongin, a hau mahmah ahi zongin, mate, PhD ngah ahi zongin, PhD ngah lo ahi zongin, ni khat a nai 24 bek om hi. Tua ciangah tua pen, tua nai 24 pen koici zat ding? Mate, tua nai 24 pen Kha Siangtho khaici hih ding maw? Ahih kei leh pumpi deihna hih ding maw? Tua thupi hi. Tua ngaihsut ding thupi hi. Khensat ding hi. Mate, Rick Warren bang ci hiam cih leh, "Time is your most precious gift because you only have a set amount of it." Nai khat bei khin leh lak kik ding ka ngah lo. Mate, sum bei leh thalawh kik thei. Inn teng pan na mang leh kizong kik thei, ahih kei leh kilei kik thei. Yang hun pen 24, nai 24 om. Tua i phawk ding thupi hi. Inn teng pan John Maxwell in, "Nothing separates successful people from unsuccessful people more than how they use their time." Mate, bangci gah hoih deihte, gah hoih a ngahte le gah hoih a ngah a lote a kilamdangna bang hun koici zat hiam? Mate, a hun pen a huan uh tui buak maw, tui buak lo? Mate, a gualzawh nading a deihte a hanciam maw, hanciam lo? Tua koici zat ding, tua thupi, tua thupi sa mahmah ing. Tua 24 teng pan 26.2 pen hi leh, marathon khat bang a tai ding hi lehang maw, marathon khat, Boston ah hi, Boston Marathon in tu kum bel kinei kei in, ahih hang marathon khat tai ding hi leng tai 26.2 a kitai ding hi. Mate, tua ciangah dena Galatians a, Galatia i sim mah banga cimtak lo ding. Tai 1 pan tai 26.2 dong i zawn ding, cimtak lo ding. Mate, hih dante banga a finish line a khen zo dinga i kilamet a leh cimtak lo ding. Mate, tai 1 tai mengmeng tawh kicing lo. Maw, tai 1 tai mengmeng tawh kicing lo. Tai 2 tai mengmeng tawh kicing lo. Ahih hang tai 26.2 tai zawh ding thupi, kicimtak ngei lo ding. Tua mah banga, maw, tua mah banga in a lang i tung ciang lungkiat khawng zong om thei. Mate, na sep laitak lungkia zong om thei, a half khawng a zo dingin lungkia ding. Ahi hang lungkia lopi a i gualzawh ding tua thupi sa ing. Tua ciang a life pen marathon sprint hi lo i. Inn teng pan tu en ding le hang mate hi life pen marathon, marathon koi ci hiam cih tun ni khat nai 24 om. Maw, nai khat pen hanciam ding, nai khat sung maw, Elzan a hanciam cih leh tua bang thupi, hoih mahmah. Sap lo sang hoih zaw, ahi hang i tel ding ah, nai khat pen, nai 24, Pasian i ni khat i ong piak, nai 24 i 5% zong hi lo hi. Tua ta nai khat sem lo ding, nai li sem ning i ci a leh zong 20% zong hi nai lo hi. Mate, tua ciang 100% i hanciam ding hi leh, mate, everything you do, do it for the glory of God. Nai 24 om, tua sung teng Pasian i sepna ding, Pasian i minthanna ding a zang ding. Tua leh, i mut ciang e mate, i mut ciang zong, Ellen G. White in zong rest pen thupi sak mahmah hi. I mut zong e maw, nai khat nai nih i mut zong pen Pasian i glory a tungsak i mut hi lo hi. Mate, mi khat in a ne song nai 7 nai 8 kisam hi. Tua maw mate, tua ciang a tua zong ngaihsut ding e maw, i tawlngat hun ciang zong, i mut ciang zong, koi ci leng tawlnga hoih pen ding hiam? Maw, tua na i ngaihsut ding hi. Tua leh, ni khat hanciam mahmah, nai 24 sung hanciam mahmah i cih hang, ni khat, kum khat a, ni 365 om. Mate, ni khat i hanciam pen hi leh, 0.3% bek pha hi. Mate, tua ciang a, ni khat bek hanciam lo ding. Tua leh kha khat, tua leh kha khat hanciam i ci a leh 2%. Tua leh pai toto, mate, kha khat hi leh 9%, kum khat i 9%. Tua leh, oh, tuni quarter, mate, quarter khat hanciam tak a zong ni i ci leh zong, mate, hi i Sabbath School quarter te bang 25% bek pha hi. Tua ciang a, Pasian nuntakna i ap ding hi leh, ni khat nai 24 ap ding, kum khat a 365 hanciam ding ap ding, pen thupi sa ing. In, i kumte zong mate, kum khat zong, kum li zong hi lo dingin, i average lifespan bel, hi sang a sau zaw a kum a hing zong tampi tak om in, yang ti dan a maw i kum zong, kum khat bek hi leh zong, thupi ahi hang, i kum tawntung, i nuntakna pen hi Pasian a ahi ciang a, i ap in thupi hi. Tua ciang a, nuntakna pen khat bek kinei. Mate, tua ciang a life number khat, hun hoih i neih laitak a, i zat ding thupi, bang hang ci leh, nuntakna i cih pen khat bek kinei hi. Mate, hi Psalms ah bang ci hiam ci leh, hi thupi ka sak mahmah. Tua ahi ciangin, pilna lungsim ka ngah theihna ding un, ka nuntak hun uh a tom lam ka theihna ding un hong hilh in. Mate, so teach us to number our days that we may get a heart of wisdom. Number our days, mate, hun a tom lam theihna ding. Bang hang hiam ci leh hun a tom lam i theih ciang bek wisdom kinei pan hi. Mate, hun a tom lam, nuntakna a tom lam, nuntakna khat bek i neih, tua nuntakna khat bek i neih pen a tom lam i tel ciang bek pilna lungsim kinei pan hi. Tua ciang a Psalms a tan tua ka theih theihna ding a hong hilh in ci kei hi, lunggulh kei hi. Tua mah bang a en zong, mate, hi Galatians i sim a bang a hun hoih i neih laitak a zang ding, koici zat ding, hun, Kha Siangtho khaici a plan ding a hi kul ding hi. In, hi tawpna ding a, hi tawh bang hong hanthawn nuam hiam ci leh, Paul duh, Second Timothy pen hi leh, Paul, Apostle Paul i sim a a nunung pen hi. Timothy kiang at hin, bangci at hiam ci leh, kei ka hi leh, Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi. Mate, Paul in a sih ding lam thei. Paul in nuntakna khat a neih a tom lam thei ta. Bang ci leh kipiak ding hun hong tung ta hi ci mawk ai ve. Hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi. Mate, tua ciang Paul in zong hi Psalms i sim mah banga lungsim nei ngiat hi. Tua lungsim a neih ciang bang koici gen hiam ci leh, Koici reflect hiam cih leh ama i nuntakna kidemna ah ka hat tawp in ka hih khin hi. A mong dongin ka tai khin a, upna thu hotkhiat, khotakin len in ka zo khin hi. Mate, I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Mate, nisim Kha Siangtho khaici lawh. Nisim, nisim maw, kum khat bek hi lo, nai khat bek hi lo, kum khat bek, ni khat bek hi lo, kum khat bek hi lo. Mate, a nuntak tawntung a Pasian na sem, Pasian a hoih sem. Mate, in, tua a manin, a khen Topa in, tua ni ciangin, mate, kei a hong piak ding thuman lukhu, ahi gual, thu a man in, mate, thu a man in a khen Topa in, sorry, thu a man in a khen Topa in, tua ni ciangin, kei a hong piak ding thuman lukhu, thuman lukhu ahi, thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in, tu-in kei hong ngak gige hi. Kei tung bek ah ahi a hong pia ding hi lo, ama hong piak kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah hong pia ding ahi hi. Mate, tua ciangah en zong nuntakna khat i neih pen Paul i ci hi dan a a gen theih nading a, mate, Paul i hon nuntakna tomlam koici ngaihsut ding, mate, nuntakna tomlam a ngaihsut dan ahi zongin, gualzawhna dan ahi zongin, mate, hih crown of righteousness ngah zo ning ci-a lungsim a neih dan i hi ding thupi hi. Tua ciangah tua tungtawnin hih Galati i simna hong sim kik ning in, tua teng tawh khawl ni, mate, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei in. Mate, Pasian khem zo lo ding, hoih i hi a leh Pasian a hoih, hoih lo i hi a leh a hoih lo ngah ding. Mi khempeuh in ama vawtnam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei in. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin midangte tungah a hoihin i gamta ding a, i gamta ding a, a diakdiakin thu-upna sungah i innkuanpihte khempeuh tungah i hoih gamtat ding i phawk ding hi. In, tua teng pan a, mate, hih Galatians i simna pan i nuntakna khaici koici lawh ding ci ngaihsut ding le teng pan, hih teng pan emaw tha ngah ding a, Pasian in thupha pia ta hen. Lungdam peuhmah hi. Amen. Lungdam mahmah hang ei, tuni eite a dingin ah kicing takin ah i vawh bangin khaici at ding i hihna le hun manphatnate maw taw. Doctor ngahte hi ta leh, ngah lote hi ta leh, Indianapolis a omte hi ta leh, koikoi a i om zong Pasian in nai 20 le nai 4 hong pia a, i hun koi bangin zang i hiam cih tawh kisai leh tua khempeuh Pasian thu tawh Galati sung bulphuh in kicing takin hong eite a dingin hong hanthawn Doctor Tuangpi tungah lungdam ko hang. Mailam ah zong Pasian in ah ei tung bek lo hi in ah, tun amah Doctor Man Tun MD siavuan hi, medical doctor kah lai ci leng tua khit tak ciangin hong hi toto lai leh a sepna bawlna khempeuh zong Pasian in ah tuni a eite tungah teci pang hong hanthawn mah bangin ah a seppih lawm le gual a lawt khempeuh tungah teci a pang thei den ding, mite tungah a hanthawn thei ding Topa'n thupha hong buaksuk ta hen. Kei i lamet bang hi leh bel a huam ah chemistry tawh Doctor Man ahih ciangin ah tua bang lam khawng hong hih bualbual ta maw? Sia ken ha khat pian in ah, ahi zongin ah a sangkah masakna a te hong zang zaw dan ahi ve maw. A gei ah a professor nih tegel a vei lek tak a tu mawk ahih ciang a, tua ten Pasian thu tawh hoih taka na makaih ahih manin ah, leitung professor tuamtuam ten a hilhte khempeuh sangin tua thupi sa zaw in eite a dingin ah tua pen mah hong hawm sawnin mu ing in ah, a gei a tu professor tegel tungah zong lungdam mahmah ung ei maw taw. Ei nu le pa ten zong i tate mailam ah bang lai bang lai a na sin zongin ah, inn ah Pasian thu tawh pantah ngiat an hi leng tuni bangin ah chemistry tawh doctor man ta leh medical ok hi ta leh tuate sangin ah Pasian thu mah eite a ding thupi zaw sa a hong hawm khia maw taw. Tuangpi tung le a nu a pa tungah lungdam ko phapha hang maw taw, etteh tak cing mahmah nu le pa sung pana piangkhia a khangkhia ahihnate maw taw. I pawlpi mi khempeuh in etteh tak, etteh takte etteh pahpah ni cih tha la hang ei, lungdam hang ei. Tun i hunte, huai hun zong om lai hi manin ah khangnoten na kiging khol un la hi ah. Upa panang in ah tawpna i sumpi maw taw tunin i don theih lian lo hangin ah sawma khatte a kip sawma khat hi diakin cin a cian lai maw taw a dang teng i mission sum khempeuh zong apna nei khin cia sawma khat a kipanin ah apna neihsak hen la Pasian tungah maw taw khit ciang i hun khempeuh hun zawh lungdam kohna hong neihsak nadingin ah upa panang zahtakna tawh a cial hi ni. Hello, a kisana. Hei, thungetna khat nei. Halleluiah, kong biak uh Pa Pasian. Tulai khawng ah leitung bup tuamin lungsim mangbatna le u le nau khat le khat zong kikawm theih lohna hun om phial ta leh, hih hunte kawmkal ah a thupi penpen le kote adinga a nopci pen hun khat nangman hong honsak in. Aw Pa Pasian, hun hoih laitakin ah, aw, ka muh ngei loh uh thute ahi zongin, ka zak ngei loh thute uh ahi zongin, tuate khempeuh Topa nangman hih hun sia sung pan thupha in ah nong heisak manin, mipilte, misiamte, miliante tawh nong tukhawmsak a, vai nong hawmsak manin Topa, hih hun hoih lo pen ko adingin hun manpha hi ci-in ah mu in na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni sun in ah Doctor Tuang in ah cikmah ka zak ngei lo uh, cikmah ka theih ngei lo uh, nangmah adinga kalsuanna ahi zongin, taksa adinga hanciamna ahi zongin, aw khum tak le aw mal hoih tak le Topa, aw Topa, nangmah adinga hanciamna, lungtupna, vai bangkim ah mipi hizah tha hong piakna Topa, thakin ah lungdamna hong ko ung. Tha hong pia Sia Tuangpi Topa, nangman thupha hong piaksak in. Ama maban dingte le ama nu le pa le a innkuan adingin thupha khaici hi ngiatin, bek tham loin ah Zomi bup ading, na pawlpi mi adingin, leitung bup adingin Topa, aw ka makaipi uh a suak ngiat ding thupha hong piaksak in. Tuni a hong hilh thu khempeuh Topa, a za a ngai mi khempeuh in ka nuntakna uh, ka hanciamna uh, ka kipatkhiatna uh, ka mal nuntakna uh kuntui bangin ah nangman hong luangsak kim in. Tua bek tham loin Topa, nangmah adinga tuni a kong khenkhiat uh sawma khatte zongin, sumpite zongin, nangman thupha hong hisak in. Aw Topa, nangmah adinga kalsuanna hong kipiakkhiatna mimal kim Topa, hih piakkhiatna hangin kilamdang takpi in, natna panin Topa hong dal piakkhiatna hi henla, zawnna panin ah Topa hong lamsang piakkhiatna hi henla, hih piakkhiatna in Topa gal tampi tak hong dalkhia piakkhiatna a suah ngiatna dingin, nangmah adinga hong kitawi, hong kilui, aw sum le paite le mi a malmal in Topa nangman thupha nong piaksuk ding utin, hih hun hih vai i kipat a laizang a tawm dongin ah nuamtaka nong zat nong zawhpih lungdam ko in, ka Gumpa Jesu min suangin nangma khut vanglian ah hong seng hong apin Pa Pasian. Amen. Amen.